Semua pemandangan gambarnya. Mulai sawah, laut, ikan, sampai orang yang mancing gambar. Dulu juga gue demen gambar, Un. Dulu gue tuh paling demen gambar binatang. Ya, gawat, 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 gawat. Gawat, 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 Mila, nggak bisa lewat, nggak bisa lewat. Gawat, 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 Nih, gawat. sininya. Bri, kalau gunung bagus kagak ya kalau warnanya merah? Kagak, Bre. Gunung itu bagusnya warna biru. Oh, warna biru, tapi ayahnya maunya warna merah. Oh, soalnya ayah bikin gunungnya lagi meletus. Terus ada laharnya sama apinya kayak Gunung Merapi. Sekalian aja lo gambar Bah Marijan sama penduduk tuh yang lagi mau ngungsi. Bri, kalau jembatannya pantasnya warna apa ya? Nah, merah, kuning, hijau, semua warna deh. Gua warnain tuh jembatan. Waduh, merah, kuning, hijau. Kayak lampu lalu lintas tuh. Kalau gitu, empok gambar putih aja deh ya, warna ini ya. Ya, oh itu sama aja kagak ngewarnain. Mendingan foto ke jembatan tuh. Terus sapu deh tuh jembatan biar bersih. Ini pada kelar belum ngelukisnya? Aku yang Belum. Oh ya udah nih, Nya bawain cemilan ya. Oh, makasih ya, Nyak. Nah, tapi ayah mau nanya nih, Nyak ya. Ayah bingung nih, Nyak. Jembatannya yang pantas warnanya apa ya, Nyak? Jembatan, jembatan. Oh iya, warna merah. Kenapa, Nyak? Pan ada lagunya. Gimana? Jembatan merah. Riwayatmu begini. Udah ah, abis Aduh, Nyak, Nyak, Nyak. Kok riwayat ini, Nyak? Itu mah lagu Bengawan Solo. Ah, udah sama aja, sama aja. Merah nih, Nyak. Iya, merah, merah. Merah mana, Nyak? Ini. Tapi udah selesai. Bagus kan? Berarti yang menang nih, lihat tuh. Bleh. Bagus kan tuh? Berarti yang menang. Hehe. Tuh, tuh, lukisannya si Sobri yang pasti bagus. Tuh, lu bikin pemandangan kayak bikin dapur yang habis hajatan 3 hari 3 malam. Apaan? Lu juga tuh jelek tuh coret-coretan eh. Emangnya lu juga bisa apa menang? Eh. Udah, Mudah-mudahan aja ya salah satu dari kalian ini bisa menang di lomba ngelukis. Iya betul Nyak. Kalau ada yang menang, bagi-bagi hadiahnya. Emang hadiahnya apa sih? Mau tahu gak hadiahnya? Apa? Apa? Hadiahnya liburan ke Bali. Selama sebulan. Ya, ini nih. Terus dapat seperangkat alat dapur. Kayak alat masak begitu. Nah, ada nih yang lebih mantep nih. Apa itu, Bu? Foto barang emas. Nih, hah, Pak Mumun. Makin kurus aja kayak orang-orang sawah. Baik, Baik. ini ayah mau jemput anak-anak ayah nih. Si Oh, Bibi sama si Justin. Oh, kebetulan nih ngelukisnya udah pada kelar. Ih, belum. Belum nih. Nih, kenapa sih pada betah banget nih ngelukis di sini? Ya iyalah betah. Ayah belajar sama si Sobri. Oh, ya ayah juga nih bagus. Oh, lihat bagus kan? Nah, ini ayah bikinnya tuh Gunung Bromo. Ya, ini gelap gara-gara ceritanya lagi malam. Oh, iya, Mbak Mila. Apa tuh anak-anak tuh emang udah pada bakat ya ngelukis. Mudah-mudahan aja pada bisa menang ya di lomba ngelukis nanti. Iya, pede banget sih lo. Emangnya gambar anak-anak lo pada bagus ini sama si Sobri? Lah kagak, palingan juga gambarnya kayak itu masih lagi beranak. Ada busway di sini. Makasih, Jangkrik. Gimana Mpok Mila? Mau langsung dikirim ke panitia? Oh ya iyalah. Besok nih ya, gambar anak-anak ayah langsung ayah kirim ke panitia. Kalau gambar anak-anak abang, abang urus aja sendiri. Iya, masa lu yang ngurusin? Yang ada ntar gempa bumi lagi. Emang juga besok mau ke sono tuh. Mau bareng kagak? Aduh, kayaknya enggak deh ya. Ntar situ nebeng ongkos lagi ame aye. Tekor dong. Tuh, lukisan dia bagus kan? Lu lukisan lu, Bri. Iya. Un, gua saranin sama lo. Bagaimana kalau lo abis pensiun kerja dari rumah gua, lo jadi tukang urut aja, Un. Lo pakai kacamata ile, bawa minyak. Pak, urut Pak, Bu, urut Bu. Kecerekan. Nah, terus saya nyanyi tuh ya. Aku tak mau dikala aku di madu. Au, au. Sembarangan aja sih lu mijet-mijet. Lu kalau kesel jangan dilampiaskan kaki gua dong. By the way, tuh ngapain sih tuh si siapa ya? Justin sama Britney. Gua denger-denger dia lagi nih ya, lagi belajar ngelukis di rumahnya si Sobri. Ya, Pan? Ngapain sih ke rumahnya si Carly Perry yang gak penting itu? Lah iya, tadi dari Justin ngomong. Katanya lukisannya si Sobri itu bagus. Nah, makanya dia mau minta ajarin sama si Sobri ngelukis. Alah, palingan ya, sebagus-bagusnya lukisan si Sobri kayak gelombang tsunami. Wuh, gerbuk, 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 hancur. Ngomong-ngomong, waktu lo masih kecil suka gambar kagak, Un? Sukanya. Oh, suka. Tapi gambarnya sih jelek, kagak bagus. Iya sama kayak muka lo, nggak bagus. Buat dipandang, jangan sampai muntah. Iya. Jangan marah ya, Un ya. Iya. Emang lo dulu demen gambar apaan sih, Un? Semua pemandangan gambarnya. Oh. Mulai sawah, laut, ikan. Ikan. Sampai orang yang mancing gambar. Dulu juga gue demen gambar, Un. Dulu gue tuh paling demen gambar binatang. Ya, gawat, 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 gawat. Gawat, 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 gawat. Nggak bisa lewat, nggak bisa lewat. Gawat, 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 gawat. Sini ya. Gawat. Aduh, aduh. Bentar, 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 bentar ya. Gawat kenapa? Gawat kenapa? Lu kayak orang habis kejar setan keder lu. Makanya Nyat, tenang dulu. Sabar. Tarik napas. Nah, buang perlahan. Tarik lagi. Relax aja. Kemudian ngeden. Iya, keluar aku. Ya. Kenapa begini? Si orang mau ngelahirin. Lu tuh gimana sih nyuruh gue kayak gitu? Adiknya, gawat, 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 gawat. Lukisannya si Sobri bagus banget, kayak beneran. Aduh, Ya, ya udah bener lo, lu salah lihat kali lo. Ya elah suwernya, Uun, ya Allah. Aduh, aduh. Nyak, emangnya kenapa kalau misalnya lukisan si Sobri bagus? Nah, jelasin Oma. Gini ya, kalau misalnya Justin sama Britney kalah, bagaimana? Nah, kagak ada cerita. Keluarga Mila kalah dengan keluarga Carly. No way. Nehi, nehi. Lupa kerja di keluarga kagak mau kalah. Tak lo inget tuh, gitu emang. Heeh, bener. Mila! Aha, kenapa? Gue punya ide. Mau denger kagak lo? Mau. Sini lo. Mana? Ini kutu semua sih, mana kuping lo? Nah, ini dia gede banget. Nih, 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 nih itu konde. Oh, Nih, nih. Kelihatan juga nih ada nyantel. Nih, nih, ini nyantel. Iya, mana? Ya, nih, atas, atas, atas. Iya. Oma, bisik-bisik tetangga mulai terdengar di telinga hingga merasukkan hatiku. Diam! Apa sih? Maksud tuh tadi kayak gitu-gitu? Lapan kagak bolehnya bisik-bisik kalau misalnya ada orang lagi, mesti terbuka. Terbuka. Emang lo orang ya? Iya, tapi pan kuping aja juga mau dibisikinnya. Lo Pengen mau? tahu. Lo mau dengar? Oh, ada yang mau Silakan dengar. Oma, dengan senang hati. Bah! Oke, enak, enak, ya. Enak banget. Nah, udah tahu rasanya. Yuk, Udah, puas lo. Iya, Ngerti pan lo? iya deh. Iya. Gimana tuh mau tahu aja sih? Gimana kalau? Buruan telepon. Iya, baru gue pengen ngomong. Telepon siapa? Orang Telepon siapa? Telepon siapa? Mau tahu aja tadi udah ngomongin kan? Tahu. Iya deh. Iya, Pan. Iya, telepon, telepon. Berapa nomornya? Ah, 375 250. 125 murahan. Pasar ular tuh. Halo? Lah, rumah sakit Jenajah. Rumah jenajah. Salah sambung gua. 103. Kagak.